Үтүө күнүнөн күндүк күйөк экранынын көрөлчүлөр, радионун иштетчилер, эфирге Time Out 1-и, уну ытайчы Николай Бестине. Бүгүн час устата Юрий Беркемлиевтер режиссёрдар Николай Слепцов, онна Екатерина Голикова. Де, бир час устата биги де көңүл тусту. Тугунан кепсете бит, уну тып бүгүн биги кылжытты келлелер, эрендер бүп курдук. Де, 12 сыл болан баран, анан көрүн, 12 сыл болан баран бейхэ, бу эдердерге Россия кыл көмүс металин агалбыт. Улаттар бут, ол курдук, де, Российская Федерация спорка, уна физическая культура, үтүлэх, үлэхэтте, бейхэ бэккэ бэлэр тренер бут, Василий Петрович Уварап, кэлэн алырор, уанна кэни итилдэччэте, хэттуан кэлэга эдердерге Россия түхүлгэтін, бу көңүл тустуга, Кыл көмес мәтәлін қайына Станислав Семенов ойып кілін олыр. Онағы састы беге әдіркен ол бұд. Де, оттан беге аға сафирге өлебет, икіш час бұтығар беге үйтілері, бағаналары ұлан сағалық бұд. 32-00-616, 32-11-616 телефонларынан үйтілер күтін бері әрін. Де, Василий Петрович, бастан тұран ағарда лебет, оны оттан бұл күйі, де, кәлбеттер өтін білі әрін әбіт, де төрөтө тукканы. Аттан бастатан турам мен бу тустууну таптачылары адалекмин барам, беги колор бу. Эдер Богоспет Станислав Севиновоя петтон килага, ди майбал пениген биатр бут Богоспет. Яныгар бу көхөкмис металя агыл бутатын үйрүлө колун жанатабын. Онна бу Станислав Севиновоя мен Севиновоя Иккетынча 15 сылтан, 13 астааттан бу билин училище олимпийский резерв бетигер үйрөккө келерим мен бу үлөлү камсы дебут. Василий Петрович, кайдак белети көрбү күн канды түгөнгө оннотон оно дүгүн кепсери баласы. Мен оттан иккетынча 10 сыллакка алдыра беште камайга спортивная школа алды бута тустугара аналлах Онна мәхан ласалатта тамиген онна директорынан келен үлелі әде біттірі, онна тасамын үлелі әбітім, онна нөй демін оттан лағыр туттар бұтым, зал туттар бұтым, онна ол сайынғы лағырға, көңіңіз бұдарға білейін, ұлыс оғылару мартын түмен директор етім, ол ғыдемін бұ Станиславы білетей көр бітім, кене бұл, мен көрі бір бұл, кене таланнақ оны үшей білімі астағына үшей тұстық тақсын септен минуттан көрбітім. Эти кәмінгі болы аны бұратты капулоптарыме балдырды. Эти мен оны директорды ғыдер кәммер кенлеріме оғылырғы аңды дүшімпені бұл бұттыра. Оғылыры күтті бұйыр әдім Станислав әме ғыдер бұта. Лұқыра аттан бес, түрдіс бес қыла аттан мен кенені үзебелеті көрін Оғыру күрақты елерге, спортарға ғыртындарын ұзы, әтергі ұзы білімден кедім бұл. Тоғаны үйттім де, тоғаны етер бұл олимпийский әрел училищетін ұрық көйдеректі Алексей Припа Хури бұдеті де инстаграмығар. Бұл Василий Петрович Турорсан, бұл ұрытнар ағыз ақсыз қалайқан әттен алалар бұдды, училищеттен әнбіланы. Олық күрі олы. Күйскөйден тұрсаңын, бұл қаяндағаны тұсуды түміктәк бұл ғадыр кәмінен ұлған қайылары қалғы еденген тұрсаңын келеттір бәдеп кенде. Ол тұғынан кәпсәрі. Сәпкетар Алексей Сеевич, кені, конечно, мейген өйден, специалист бұғытын өйден, бұл мен тұрсар бұнылынан Станислав Семенович әттіс, оннақсыз кластарға сөйтбі әттіс өз қолаға түкчейлішеттін. Чүгос соғыс үкке остановка бар, өз қола үйерінен онна бұл училище алырын оннаған өтерчілдейді ағыла бұд. Оны өттен бұл кеніне мен қылғыр любой тренер ұлар оғытын ұжы қайда білімнерін оны кеніттен кеме оңыр уақытта ақын оны ұжы өте көріңгін оны нұқ қайыз қала өліне қамынағы оңыр оңын бұл спортсмені айынларыңын қылғыр чемпион оңыр уақытта ақын ден. Өйдөбілі Чертитінен мен бүкіне Станиславы үкі ғыл ұстата қолығыр бүкіне сәтті сақсыз класқа. Бастатан тұрын нұғырысқаны тұлыяр спортсмен оңырақты ақпын, қолығыр білімнекті ақпын болы. Қолығыр кенілер болы ана. Үкіте күнге жәріктінар күйіқтары оқты, оғдетті қына хасырды түр
дуабеды юренелерді. Олимын, ол условияға қолуыр, бүкініне төт частыр, төт част күнгі жәріктір қолуыр. Бұла нонғырымын қолуыр, үш частан кейәтті әділі күн ай жәріктір етім. Тоғы жетті қына мен бұй кесілгі кініне бейді жәрінен итті ғырттақпына бүкіне ситейті кіне тұстуытын сайдығыта бұтарар. Ол білдер әті олимын бәйім оннық. Сыл сорук турурам мүмкинине бу улахан нагрузка белем нэммин колур колурен бу бары күчтэ булактак тем билебитти спортсмен күчтэ булактан нагрузканы тулу йоктак күсөт өттүнэн бединин утурлачылыгар котторбот спортсмени белем нир онук рахана үрү бар бул ону бу спортсмен гибкай булактак координацияла булактак колур. Эти качестволарга мен специалне кулумандык анал программа оромун. Үлэлэптим тоже така кинилите күчтэ булуктак темин илитер кулур бу YouTube-тан, интернет сетимиттен бэм уркулэлэбит опупун. Оны улахан специалисттер үлэлир бу токторын бартын кулбамын специалне программа орон кулур күчтэ үлэ илилак оңордум күчтэ кулубы сиз бычыңнак. Оны күштәк, сама главны күштәк атақтақ, зұрымной атақтақ, потому что приемнұры барты қылуыр бен атаған күштәк зұрымной боллағына отчығына ән приемнұры оран. Отчығына бұд иннік қылуыр анал іс қоғаннақ үйләне бұл кені икі ғыл оңыр бұды. Онынан мен үзе көрдім. Бастан ол, бастан мен, бәлім нер болады. Антон Мұлла 9 класстан үзе әті әппіпі көрдік училище үзе әкі. Ikki jarikka uze kiyirer, onun uze kini uze belemne qatbite uze. Sarazı, onton seledüşe bulam ola turar bu sarınuatiline nogruzka diyen var. Kolur sportsmen kürekte hiya kıttıqtaq, ona üşöz bordarga diyaqtaq, kolur doyduz bordarga kıttaq, kolur oğulurga, ededdarga. Bu, Vasily Petrovich, o atayan, bu iti erdekillerengen ulu akıladın edettin oğram istendi. Da. Battı. Бейі қолуыр маңның дені тұты, борстойдық мүнетін дені тұтаргар ән ақылатын қолуыр сұғы ұра үсті қына бұ ден тұрға хоқ болады. Хулан дөтіген сәп ол күрді қолуыр бұ спортсмені білім нер қолуыр бұ келпесектері мен үшеттік сәп көбір ұқтақпын қолуыр. Опып бар, үлі опыта бар, бұ оны тұхан ұқтақпын ұнық қолуыр бұ. Итеме қолуыр икіс этақы кедім бұ спортсмені ұжы. Білім нер, 9 класстан оның жүрі кені персональный тоқы нұғырысқа керектақ оны. Бұл мировой стандартқа қолуыр дойдығыз бұны қаманда керер стандарттар балы. Қаны үліні оранғын ән сайдың оны керектақ. Оны сұрулар қолуыр бұл сылға кені ағыз оң күректі елерге күттіқтақ. Арас ұрыбеннақ. Начиная қолуыр республика кенеттен дәліне бостық. Қолуыр, онны болағына бұз борны қаманда тұғыр маңық кейден. Бір тұққа система кейден әртілден кені өпұтылықта. Қолуыр, кені хіннік қолуыр пагутокына барыпда, бара әдерден әдерден бар. Жәрі Василий Петрович, онты бұ анан менен бұ Иркутскайға болар түрілгі ғарасия түрілгі әтігер. Де білімден не қайдақ бар бұдай? Оны қолуыр әппетінес бұл, қолуыр ұғыл ұғытым мен қолуыр ұламын ұртындыра әстіқпіне мен қолуыр ұжы ұстатия дәппетті қысам. Иннік балығы әне бігеме қолуыр бұл біге тоқтар бұт олимпист, то есть центр спортивный подготовки қолуыр Леонид Испердиона ғалаячыла қолуыр бұл ұзбана қағында дебелемнер тоқ сайынғы үләне қолуыр үппіді. Қолуыр қаян көңілетен, анализ ұлан қолуыр манияттаққа. Оны бұ
Станислав он на Иккисборга дивута. Он там кюхин баран октябрь, сентябрь года. Тока баран на Рупойминской га дойду. Это дарге курактейтер кутута. Но, конечно, бу беги холор беленен испит тук пут тетиме тюхен он на кине. Те икки курук тустута. Но тоже время уже Джон Рочу Ганера, ну же костюм. Салгы, да? Салгы. Он там был, она беги, где только дальше лилир колор сулукор дихтак. Он был, она беги, бо Москва лилир, федеральный там лилир, Петр Петрович Юмшанаптен. Бир чалкай тренер дакпыт, салачи да дякхэп. Вот, кинеха колор, бикинник это битка лилир. Та дуркатан да ливит, билин особенно лилир. Сэллах, кенегатта биргэлэлэн, бу кайдак команда бутын бэлэм нивиттен сөбэлэхэммит, кене болан онна бэхэне октябрьга федеральная колуур узборная команданы кэтта кэссэтэн, бэхэгэ онна адлэргэ сборгэ. Адлэргэ. Да, ити хюддэк улахан бэхэка көмэтэ. Онтан болла гана... Россия лидердэрэн кэтта дэрэн кэтта. Да, Россия лидердэрэн кэтта. Тэнгэ. Кайдда бэхэканэсканэ лэлэхэ джэр бутын. Вот, канык тамга бар бутын. Барта хинник сборторна нере. Тер барбатай нажарга. Ите үс неделелек сүйбеп юхунуп так. Эрчилди ете, ите хүддак улахан бетин. Туох текай аклатын урбута диен. Ете бин, онтон, икі тыңынче сүйбеп бир сыл уже саңа, сыл сағаланар, онна уже Россия бут мусыстыр икі булықтак. Оны бу Юшана Петр Петрович антак. Туоха федерация өлелен. Бияка колор белемнир битигер, спортсмендер белемнир битигер, көмөлөр тугугар кине календары бу федеральный укуру календарын обычно те анара атын эригөнө бары бир ыйынына бу туоктарын куракталынып буттура. Ону кине боллагана бу 90 ыйга сыл саңатыр турур бута. Ол хүддак удачтай болла тоже така биһенно местала марамбыт спокойно үсей белемненер кыгы бербите. Онна бу олуньойга колор Дагестанга, онна Осетия тусту хэнтэдэр баран эрсэн. Василий Петрович, билген бейге көлгас охто болга барабыт, о кэнеттэн кэпсэти бетэн сал гэх бэд. Эсетегөр үтүе күнүнөн беги салгы кепсетебит, окурду беги судья бүтүгөр Василий Петрович Уварап, уанна кени итилдәчете Россия быйылгы эдеддерге чемпиона Станислав Семеновой беги ха судья бүтүгөр дитилдер олдар. Же, Василий Петрович кепсете, же бу нине тон бу курак тиге белемненен кеннер адлерге бу Россия күстәк туктарын кытта бирге эрелдән мускулдан жарыктан мыттар онтон салгы Дагестан Осетия дитинде. Аха. Же, Же онны төр жартам кытый, холбар, Осетия, Дагестанга. Колор Дагестанга, Осетия, колор аңардан 15-ти конуктак колор узбордарга айтып. Очоғына болдағына, бұм, бұ Кавказынан, ете сылжан баран қол адлерге, Кавказға ете хыджан баран, бұл Сақайырыгер дебе ете уже подводқылы кәдір болды, бәдінде. Колон тұтырға полностей бұманы бәбтер челдіп біт. Ете колор спортсмены білемнер, Қолғыр бұлан септаға аттан бұл 2 метал кәлбеті тоғылыр. Әтербі күрді өте 12 үл боламан бір күл көміс метал, онына дарқын еген атып бейәтті келе өсместені ұлпыттыра. Септақ бұлан әбіттен тоғылыр. Де, тұлы Станиславқа берекқа, Станислав, бәнт оның кәпсі әрі, де, қантан түрікті әқіне, кемтен кейіне, қантан қанна болғаны? Дұрауларын, мен мәғалыз тұмыл нәрейтін түрікті әқпін. Ато ем бұланы Семеновойва Анна Николаевна дейін, то Бугаева туға, бәдің фамилияты Бугаева ең, қарауыптан түрікті әқтір. Тұғы өлі дейді? Учутсал, физкультура жұталы. Физкультура жұталы дейді. Олады қарайда қаттан де спортқа, мускулдан тәскелден ұлаттаған дейді. Атан ағам бұл ана Семеновойов, Егор Васильевич, тоқ
тон мататтан, агата мататтан жар ийете уллана тохтан амматтан. Чакыр. Кене уллана жыкхалир тох слесар. Кыраджан эме каярынан жартынарда тох он дистанцияга. Он на республикаин чемпион кайла. Ты, ушакен де спорту эре тутар жондоро битти. Аха. Сеп, оннотон бигитрэвет хага ты. Бигитрэвет үхөвөт. Мен хами караларын. Хами каралары булган же, аха. Ушакен бар. Менден улахан убайым бар. Ким дени? Бес улахан Егор Семенов. Мына токен китачи деген нюрур ин китачи. Ол бигитрэвет убайында. Аха, бигитрэвет. Ол хемай гынырэ үкен, аха. Антон Унэти Дахпин, Ахуловкова Евдокия Николаевна. Кене уже улахан отут бирин толла, толар, майга. Кене тока чуропчиге олар олар. Сөп-сөп, де интеллигене бит, аха. Дегенгі кіттар, де, бұл, әме бир мекаскерлэх, де. Оны көп бөлес бол, әме бигитрэ бит убайына бит, де. Аны те ырыгыт арьян бар, де. Эти әме тастың убайын, де. Тастың, аха, ағам. Бигитрэ ут убайын ола. Ул хе май-май-май-майгын. Ула вакын да. Ох. Арьян да кылыр, аха. Бұл үрделге мекаттатчы, оныттан бихеха тубу сағы дүрэхетнер кампания. Аны кытта ықсәуләтчы, аха. Бихеха, үйті кидді? Алло. Алло, үйті бері қайында. Алло, дураба, аха, қантан риддейн? О, туақтан әрі елінің әттір ебес әу. Аха, үйтін? Етауыз, үйті әғаддар ебет, ұлған туаққа бетінен бұл. Арыс, еттан туақ, мәдәр кәл бетінен. Аха, кеме, ағылы бүтірі Петрович ұлары бұл, онна бұл. Кенеші біту олыз, онна бұл, кемара әйетігін. Николай Бестенеме мен әғаддар ебет, онна, үйті болағына итарғын ауыт, қағанары, Ике жылда ата мие туа манна. Хатим радио улланна ти туа пойч бите. Алы Василий Петрович мие туа кремой эфир гаха еджи бите. Ахла аджи бите. Кэл бите хай бе биха кэл аджи бите. Шуя баа ти туа апуруха гая бите мие ауспор дун сайдио дун утавона нен апуруспо бута нэ асетиво бута е ану айда хаджи ахтага нен жен Онда кене әтелерді ағаты басты. Бара? Оны істейпін, оны істен бағы. Ол кенеттен тоға мәте ұлырый болды дұғы, ұқтығы, әддақ болды. Сөп, мақтал. Өсі бір үйтін ұлыққа? Оқыт, ұнтаны бетті ақпет. Барлым, барлым. Аха, дұра, бұл, қантан реддейін? Тұмылықтан әрі ебі. Тұмылықтан, бейді дүлақтыр, аха, стас. Бейді Так, Тохтен, Стахартон, бо бідуй до лахтера, мен, бен, бо оскола, директори рідем, дзякен, що мені кажуть, що мені Стахартон, біру лаха, сіті гітне, на тоні гаді лехну мару, мені оскола колективи на тоні тоні вірнешілер на тоні. Оно тоні, бо тренери на мені, Василий Петрович Варова, мені, бе, біде, мені, апоту тоні, ісілах пітне на гаді лебед, оно тоні, там, бо, Хүлді ағылақан өлі түмігі ғылдыға де. Бастығы тренеріттен ағылан, төріпіттеріттен ағылан, бұлы білейін ол бұға қатан әддер. Оныттың бұл төріпіттерін, оныттың ағынан бастығы тренерлерін, Сейпсен Николай Прокопиев оныттың әтчілі әдеу өтеме Білімске, Иван Елісеве ме ғады лепім аруын. Оныттың бұл стаскам етті бәм баға ғанауына лепім аруын. Бу кайынан тоқтан қалбақауын өсердік, сетихелері көрдер дейінті баға ғанауына лепім Қағанда ғанда бұтыстуыны табылып қолақына профессионалдық сығынағын тәбіған тері қайығындарыма, онаты тұрырымы сылғын барының сетігерден. Сөп, мақтау, мақтау. Де, бейді жылақтан әрділер үйеттін де, қасы оқ үнден декі барыңыз. Тұрырымы сылғын қайығында сетігерден бағандылар. Сөп, онаттан Василий Петрович, бейгі модель тұғына кәсіп өпетті. Де, Төрдің қайда қәрбетін бейге дәйін бұхардың, дәйін бұяға үші байдық қолыбыра әрдеттен, бұ ақылат аңғыран барыңын дәйін үші байдық арасы де ұзбордары барын кәріп бетті, жарықтыз бұл. Дәйін тұн, бұ тұстудың қайда тұрырды бұдай? Тұстудың қайда тұрырды? Ол өне пет, яқпет, әнене бейге бұ видеоны көрек қайын. Бұ Станислав Семенов
Абдуллаев Абдулкерим ген Европа чемпионын кетти. Кайда хойду кисерин көрөн. Бу хаттыра не хебет, хеп? Хаттыра не хебет, гадан баран Станислав Синовой бирге токтап акка бу кыгым мунуктан лидер кыл тери колак. Кассы бу кимен киле хаддер бид де то куйдур бу кой бербекке. Бу Иритин баян, Камсатан, Шүнүттен баттан бу ол ыган агалла көбөр кытытыгар. Онда бу. Бу манда секи баалы бери хабата ди. Оны те бир баалы бердилер көбөр тагыр такса бу аксан алталта болла. Бу Станислав Семенов инники тагыста. Инники тагыста эрери көрөнөр бахайдак. Өстө дагы кас көгүндө бар инне. Минутан ара бар. Минутан ара бар. Муну бу Станислав Семенов кассы улали хиджер. Бу. Кыл терик олак. Бу Умсабаттан бету хоттурон жер көрдү гүлөлөр. Хоттурон жер кеге көрдү гүлөлөр. Онда бу төбөтүн Умсаб хан хам тутан бахайдар. Сөнүттөн. Бу. Бо стойка болла, онна оттан Станислав Синовой бринеме. Манна оттан Этергалы кандинен чугуй бута, көмюс кандиге бар бута боллар, мяна бар ұрхан балығыны болу өте. Оны бо Станиславы көрінер бар қайдақынарын, бо. Бидді де кандиндеке бар бата, нар индиндеке барыр. Де, онна оттан бұ илетін контроллу хүджар, бардын контроллу хүджар, тоңлық оттан тұта хүджар. Бо, көрінері илетін бая хүджар, бая хүджар, онна бо. Көбер күтітері ағалла, ағалла, онна оте бірақсы бол арағымыздың хаята болақ, хәрейді болақ, әйтек зақыбатылар. Онда бұ атаққа кейді. Атаққа кейді ма көбер тәғегер хулларан өсек көп алылы, ақсан ағыз алтаға болды. Ағыз алтаға болды. Бұ, көрінірі қайда қойдың сұрайды ба әдер. Олақта екелі әдер. Онда бұ, хим бір көппат, хим бір кесе әдер. Бұ, қайда құрды күрігі көйді, онда ағыз алтақ саны көйді бұ Василий Петрович үйрен кейді, олын көсті, де. Жо бу кэджик тактика бу харда жаны бу. Хаддара же онда Василий Петрович бен ханан манна. Хаддах бу тустуудун бланын турур бу күнүй. Онотно хаддах сүбен аман хаддага тай. Ага. Да Николай Механавар уже модель барса практически сеп кеттин. Но тем не менее мен ток тим бу 5 жылы бу бияка бу активно колор постоянно это бит тебе бу. Тустууну бен тустуугун бу утарала чыгар нар соңдонгун кинини ыган түйрөн матектаңын кинини туук жака күйүлөн дей кайыптуу алка соңо тормогон прием оруктакын деген колор сүрүн моделинен бу Станислав Тивинов лидер ол конечно бу көл комис метал аны тоолур ока мине табын бу өсө бу кайыска өссө күйүскө айдыга билин кини бартын аны баалата деген эппеппин ондо сүрүн тууга ирде биле деген маннык бар колур эн противникер бал бири уктакын ылбы балгын бири уктакын бир нул болла бир нулна кен эки нул эки нул деген колур бегети яркай колур тустуу кайыскатын мен байбал пинимере мен бир төндөбүн кини аспыт үйөга онун ору булан колор бу андойду специалисттер экенини сверх надежный тустуктен кини аманык улаата кини тустуу айдытыр бетин сууна албыт онтото бу бүгүнгү сүйбө бири сүйө эме самый актуальный бий көрүп бутта лидер тустуктар баалы бирбеттер оны постоянно бээлерин тустууларын бу кияка колор Тоқтыға нөшіле тақа дек тұйдулар, бұл өткенлері қалылар түйрелілер қолыр ол моделінен бұл Станислав Севенове пүлілігі жер. Бұл ол ем кенеға бұл көйі кәлілі, оны мен тоқ пример күрде тепім барым, еті Дагестанға оны сетия бі барамыт оны кенлері ғытта ұсқыват қаларға. Севенове деймен әті тактиканы тұттан, оны анды дүш чемпионлары бәйтін бозырғын, Европа чемпионлары, Россия чемпионлары барыларын байыр әті Онна жарыкка ди. Да, жарыкка онна бийи. Онна билин агади. Биз алгыскыда билдер. Да, онна бийи бу септа кайсканы левит эбип биттен. Сө күйсүптөр күйсө билди бите, ана бутар ана билди бите. Тоо жетте кана бу кини кинлерге кинлер тустулур кийбет. Бетин тустутур нар кылдыр. Вот, эти күч тахтары кеттер мускулдан тескер бий айда бу. Батта ди. Бу жи битигер олорон этергелли холобра би урут мандык кудга балгыны болар атады холбар же бетер жарыктынау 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 де онтон болгана россияга тиенере барам холбар андай чемпиондорун кетип кесе бит дагестандан асетите хандан де онна холбар би жүнө канда тустуба каданлар соян каланлар коттуран каланлар ате онтон бул болгана эги модель эти
септер мадерик эти капсятинги. Батта, акладно уран баран, тухпар эти адлерка баран, капка кариен баран где, он на тустутун туранган, кассовок тусун туранган где, он на сети келле, ага, эти. Ага, кунду, табарастер, бияха, лус альбахки эрье, эрье турар, он на тун, бригин сатурке менен, лыхпыт, бригин бияха, гастохта бога барыхпыт, эсетугл санатаван, бияха, студия бытыгар, бо, у вас табла тренер, Василий Петрович уварап кәлән алырар, онны кені итілді әтчеті, 12 сыл болан баран бейеға бұ әдәрдерге Россия түргәдеттен күгіл көміз мәтәлі ағалбыт Станислав Себіна бойып. Оның 2 минута тоқты бұл, ол кәнеттен қаятар дағаны ұйытылары ұлық бұт. Қанадар атыман. Эсетегул, утюкунен кунду, кюрокранного кратчилер, радионистачилер, эгит таймаус, партийный бирини, ахасифирге, крейсталлорого, беги ахасифирге, улалибит, аутодики 0-0-0-0-0, аутодики 1-1-0-0-0, номер деренен карсаух, айтилер гатын, ханалар гатын, утанин. Дера беги хайрид дилер? Алло, хантан рейддин? Сэп? Это полур накатен того приема бегут мостик тут вот тут вот домра. Меня улан кабирге тидин да нас его держатся. Были там тут там брано кабири бить на гитлахтер на чуку зону улалла. А так нам это кручу тухтан брано на мир генер. Это не рано, мы не рано тухо тухтан тросан. Бикире бали, бикире бали. Ага, махтал, халки барабут. Ало, утюкінінен. Утюкінінен. Ало, құлғастық, аха. Бо, сетейінен ғаддалей бен, ұсалдан томылықтан, сандаман жақына. Я, опыттақ, тренеттен, бағылай бітіребістен. Кроғыны, қасаттан береқі өбейде. Оны, бо, туғы көрдіпті Европаны. Иде түйтірін, ғырабынай оқ, тұстуыны көрдірді бол батты. Россия вот та не атандом муктар, а раз састарта, когда рутюет без састарта кита алалдар. Ол то на нете сайтия, когда рут без питен дивите хигучи тюет сас питен дир. И ник пример ранне специализация ден бару, но кем кадак когда рут сагалиртан бетите тутукта. Сэп, икки ити бар лехайен, алло. Здорово, здорово, хантери дигитей, эфир кабар гут. Эйлер да? Эйлер, ага. Ага. Нора болырын. Өте күнінен шақыршыген оқты оқтыра. Асылның бұл тоқ спортсменнің жақы хөп, тұстықтар. Эті ол бұта жақы үшіге олақын шетейденің кәмпілін әңдері бұл Станислав Шебіна бойы бұл. Оны әңдері жақтың бағыры бұл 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 спортивный клуб армия Хабаровскердар атырыптан. Николай Прокопьевич Сипсеби. Оны кенелер олықтыра отын дәрші үші үшігей болуын. Оны тәне Василий Петрович әме әтендік тұқын таға бұтыме үйрілек, конечно. Бұты көмілен ең болар болады, бидді бір атақа. Оны үті сетейдіне рәк албатын, оны үші үнінен екі бар құдды. Сәп, үші бір үйдің алабыт. Алло. Дұрап олырын. Дұрап о, Бағылай Петрович, онына Станислав Семеновой ұлған көйгенін әдірейбін. Оны томанды күлкастик әтебін. Бұл бе, бұл комментатор бұл журналист, Николай Бестіне күрақты келергі барданы әтір әхамай жөп көтер. Бұл бақтыр ақырге кәлен баран да бір үшкі оны ұлбақы төнінер дейінде, бұл түгі жейді ұлғаны күйгені баран тұран әтәке. Оның болуына
Кугаха курук олсына хилиннен жебу батчора ахырге хелем баламу бирочко ону бака теннер жен саат суут болу жен ону манук формула курдук постулат принцип курдук туда хоритчен мен сүбелиймей. Угу. Жа эттен да сас. Олох кыйырды. Олох бал беребин деп акке олох бал аз бирди бал енки севинден нусурда кисе табала батта. Ага. Жарасы ыйтылар алабыт. Токтолоо бар едир ол хаңа биттер. Алло. Үтөкөннен. Үтөкөннен. Аа, мен бу кыйбактыры катты дейбин. Николай Петрович, он остаха. Алар сууттан дериван истеми. Угу. Он бу улахан катты Николай говоридичка, самый бизнес это самый бизнес тех. Мен биз тоём болдур бу Николай говоридич председатель Федерации борьбы трудовича. Тренерлер укуялдын туштуктарын билерлер. Николай Бестине бары туштуктары барам билер. Анан бабаны мен ток кене тарындамын. Николай говоридич кратык бу ойку случайдары легионерлери эп бизим бурду кете туруп. Легионерлери мен ушу кайтар ушу аппын жондор сахада белинидак булакта. Чүчүч кебин дээр 400 человек. 1000 человек так. Анан бий болоттор бит дээ айдык так. Анын Николай говоридич чүчүч кебин кайтак дейин. Легионерлер дээ. Бу туштар болот. Бу штраф катты кайдак туштар. Бийим бен комментирую датым кайдак атакалырын кайдак кийлен кайдак. Оно кайдак кияны инде Николай говоридич. Сеп мақта өсі үйтің лабыт. Дарабаларын. Дараба оқан тәрі де. Қораттан керейлен дейін. Так, мен ке тұстығын ол қанты сұватам боламаран қатсайға хемірік құрыт кешіретім. Онан баллана қатсай дәнематын енді тұттан чағыра қыртыған ұқтың сөп. Онан ба халай бөтірі бізді ұннық сыралаған өте. Оғыны әкен тағарыңын дә чемпион орғыстар олған мақталды. Хахнуро тен яхан мақталын биллере дене тяхтым барым. Ондан севастан ити бехи чаттар бут атаканы кой яхан ада. Оло бакой бебе катака ити бокшор курун ити бахла еппен бар. Тукара насуп бит насуп. Нар бокша олок олок бакой бебет на кырба да кырба кырба. Алта минут оштот кырбыш кяхтах. Олок лайбат билин андой дуа американ тенерер бұрлақ. Оның севастан жүрсі бүйрі шуай бігі пұры бітісті бүйрі шуай оңырды, оңырды бұланға. Итаға қаларын жанар жүддері бар бұт оғыру. Оның болған олық, оның шпешен олыру, оның олырдан бүлі біременнен көрен олырдан баран бұхатчын тақ қапқасыры дүкітті Москваны күтті лейсен бары туақтыр күтті әрге дейм болды. Оның білейін әдір шеттір жанналар Үшвай дүвілілән аттық дейтергі дұл білген. Бары үшвай жонныр үлейті ойбану аттағыста олар кәрі өлін тиіскай. Әме пірі жөрі бітін оның білген тұсты олық мәна бар күйіскі хайдар қақтынна дейін. Оның жақы татан үлілән. Сәп, мақтап. Аха, жа, Василий Петрович. Сүрді албақ кей, сән әрбет, әрінер, кәтәр де. Оның болғана, бұл болғана Россия бит гар була тух пола те Европага андай дуга барар путевка нянна де онна булна бий ол бит бу билген андай дуга барар дивлелир быйыл булана эдеттерге андай чемпионата де Уфага болар Башкортостанга де онна белемен не кайда барар ите атаржага ер болар Россияга онна биге билин бу дойду сүймердеме командатын буланнан үлелебит билин бастыкы Узбор бу өмүн үсүлатыгар азонга Высокогорья бар. Онтон оннук төтүз бор бар яктак. Ол бүгер боллана Румыния эдеттерге бу международный турнир болар, оно бу Станислав оннук эттек. Оннук эттек ватагына эригин турнири гар улхан жонго түстүк. Ирген турнира бияха бәсейін хаға тәр. Бәсейін хаға тәр болар. Жә, олысын тіреген болар, Лұхан жаны көт. Аны болан бір маңдықтақ. Бұйыл болғана, бұл Дәліне Восток чемпионатыға сүймердер, оғылар ғадағаны, әдәрдерге дағаны Лұхан жаны көт көйбіт әде. Аны болан, видеодың көрбі көп болу, YouTube-ка бар. Әсен Патапа бұйғытты финалға кесіптінде. Оны алса астақ ол бәдің астық лақтырын, оны Улхан жаны көйіп бұты, оны өкелін дәліне басы өкі барын әме баста бұты деп. Бұстаны. Де, Василий Петрович, ән бұл әйген бігеге де
Бу герман контоя курдук, бу опыттак биги кен туттар бол бутун итен тарбы кеген билебит, анда чемпион бол бутун ди. Быыл отут эхбе хала болар. Сүтбе. Быыл сүтбе хала болар. Ромна бир хүтбе хала ди. Онда бу Станиславтан ураты төл бах итилдәчи бар эң хабрин. Мин башете олимпийскерлери белем нир училища или либо, но агыс группа агыс оллакпын. Онна те юаянга икки оллакпын. Иванов Данил ден, онна Максимов Эдуард ден. Онна оголорго барабанып кеше ден бубулин Балади Кавказка болбут. Дойду эдетерге оголорго күректейтер бахис местен элан калда. Оттан ити юаха аттавыт икки олаттырым бу республика чемпионнары Кастатуллах, он бу Дальний Восток федеральный округын кыйлактары мен бир индикаттары мен биге ити жонтон улукан ыяаннак итаял лазерип курдук эме бугуй итек буттен онлук буланнактык үлелейчү. Данил Иванов деп кыдык пекаду стати де капсагайдыр даганы тустар даганы анан булганы элбагарына бепулайти болот Эдуард Максимовдан даганы. Сөп. Оны тон холобравлен сүймерди директорга беги бирге жагып болот. Калан камадына бары ханада болот. Тоётер беги көмүс кодду карыстык бадан ада жаны бун. Тоётер мандык ол келбетага эп бүкүлдү 12 кыл болду. Бүтө эген 2-9 жылга Михаил Иванов баштабы да. Бу элдерге онтон андыйдыга баран ике жыл көбүрчү ике сүйүс болду да. Онтон өйдүргү болду. Виктор Лебедев андыйдыны кыян турар элдерге. Тимур Пестере бу оголорго элдерге ме кай битеди. Эн комментарий да бутун. Бу би. Олону курду колу бары бу мандыга аспыттыра. Аха мы билген тумус тута жана бу дите Александр Кантоя болду. Лени Спиридонов болду. Бары элдерге Россияны кай битеди. Ондон тон үнөн трамплин уланнар олимпиада акытта тий битеди. Ондон биги бу олох комиспе курду харыстык так битти. Ондон буланы ити итинне кайда барагати колу бар. Эмне болла ана бу колор кини дойду. Бу Россия де колор ан дойдуга тусту бир самай лидер дойду та болла. Онно ол команда тер кийден тустар богоско эрүү кылур бастыр сылтур. Онтон ордук местени кылур Россия результаттен акпат олим би бу болары турар. Андай ду куракта етер бастык такпыт ден билимне. Сөп бирген биге токто болго барабыз. Ол контекст кечисин салгык бут. Утюкунен, эхеге таймаус спортивный бирине бэ фирге көрөгөт иштагыт. Де Василий Петровичка салгы тылы бир жакпыт дине икки тынылык кайын. Алло. Алло. Утюкунен. Утюкунен. Тисиңерде бу эңселиттен Дмитрий Брежневарьевин, Дмитрий Петрович Брежневарьевин. Бу Стас Сивиновоев, уну Астыбуллах, Василий Петрович. Бу Бастыга Олимпийская чепчалга трамплиндерден агаделибин. Онны бу инди кыланыдын билекмин барабын. Мана жоңго Сергей Капсиги болун ачы болот. Ото би хамандык бай дадерге олого инди ситилер баалар да инди кетин дагана Европа анда чемпиондор баалар да онтон улган жоңго да ханнар саат эбер дегер көстүп алган халылар. Онун бу хеги баалыста инди кыланыдын хырда да кыттыган ди Василий Петрович сан айтабын. Сөп, эсе бир итин алабыт. Алло. Алло. Алло, үйдөгүнө. Үйдөгүнө. Бу жүгүр кедегөр жумардын бу Станислав Багалай Петровичке улаган мактап сагалар аттырыптан туштууга биги интерес бит таңаттан көзүйдө. Бу көйүндө онда Багалай Петровичке үстүдөр мактап билдирен бу физике күчкө особой ванны внимание уделяй да бу терап. Бу физике күчтө акыйсы бир нигде куттанмас, кини таачы күчтө кулат. Зурунуй күн кайыкыран. Токтутуп бат зурунуй күчтө кулат. Ачык кимге да котторо. Сөп мактал. Сөп де улахан жанга эти бир самай сөрүн туак бутти. Бир вопрос бут. Улахан жанга таксан барандар кеде күтөн калдыр. Эти тугуна багыс. Там я хама еще были вопрос, помните, дитивин, мин колу тренер был, это нам всегда был
оголорга дердерге колур результат оңру на дойдуке на ан дойдуну кайы бу улхан спортка бары кеддигере болар ото сүрүн кайы хоту барты улхан жон келепта вот ити чертитне мен бу вопрос бербек кетерне хамактандым бу кеддик эптак бу прокурорат аны болланы мен маннык сразу маннык этебен колур беги иккелин писка чипем тарман Дмитриев он на Паул Пенигин судьбе и састрыгар. Они писка чемпион оттыр. Он там был урор Сивановоя и кытынча судьбе тюет сыллаққа. Парижка болар, Олимпиада судьбе кете болар. От четвор болла ана, он икене товарыстыр. Это Игнатия Бдаркан, он атын олаттырме балылар. Он нук, бейі мотивация тұрурықтақ бұд, үддік сылға. Тама хепка тағыт, он нук болла ана бұ, мировой қолуыр стандарт көрдірінен бары специалистер әтелілер, оны практикада көрдірер. Бұ әдер ке оған тоғылықта сүйбе береді самай мұтыр ұлған результаты көрдіректі. Кені, ол ата кені Европа мир көйітін көйілаға болан, чемпионы болан, бұ олимпиада күхіл көміс мәтәлі ағалар тұрықтақ, оны білімнақ спортсмен бола итен тарыхтактен мен колор мотивация бар. Ити мотивацияны мен ылынабын. Бияха колор комуйогын сака тустуктарыгар бу мотивация бу пурганага меттуктук турар үгүт спортсмен улхан сылга хорукка колор мотивация тохок болан турбат эл дал сыганара ол түмгөр колор бети. Умбайтык бу күчүдү жабыт ону болан эти Арман Дмитриев Павел Пенигин да лака кинлер улхан тустуган тырдырыгар улхан үрдүк сылга улуу болондор кинлер ите астырыр колор улхан бу олимпийский чемпионы бутра колор бу Станислав Сивонов мен караманда кеттен жарыктык буттан ала кин яка маны көпүрлөнө сылдырынан мотивация турур менен бу сылга маны эти якта акын бу сылга эти якта акын колора билин кин яка турар бу билин андойду бастык такын жанэтерке онтон эхил эми колур бетин бозорыгар онөсө сүйтбө төт састак колур спортсмендерге мекини үддүк этеи ылыктак жененник үддүк сыллак заташылак онтон сүйтбө иккиттен сүйтбөскө уже улухан жоңго бороссия команда тырзбона команда кирер мотивация турурмун ону оңурбактак отчетуор колур кини сүйтбөкө ыллакка колур или сүйтбө сыллакка Европа мир чемпиону болар буллаана отчогуна бу сүйтбө төт сыллакка мен олимпийский медали бу спортсмендин оңурубун ден онда кине да анан нук оңурубун ден сыллак болор мотивациялак болор ити самый сепке турурдуут мен аа мактанабын үддак элбаки бии сака хирер өйдөк тойдок жондор баалар сүрдө сөз сүбөлөрү ыталар баганалар ателер мен ону бартын илестебин мен тренер быытынан сү научил это к сознательной жизни. Ол метали, ол кыйын агылан бун оропун, юрдюкпун, көтүдюкпун барын, ону пербуе механ набарча, меха нахал ухан нахарар ден кыгырман, хаяман бу. Эдер спортсмен сивен ойоптан мен колор бу. Бехи бару бағарар сыл бутын ситеген, сөп туден колор санаға кирин оларымын онны лелибен. Оны колор этамен бу. Бухетте оннук ботак бихи колур юханьларга бэвит сырдык багабытын эте жактак очого сыл бут ситияга ол эми диңнакты гаджар бу септа критиканы септа колур тренер колур личныйын тарый баккага этелдерим мен бартылынабын оны колур бу Николай уз олорор эми кенеха бетире петин билин сынырун этебин сүрдак септак тыллары сүрдак туактары кени из дуатынан гаджар оны бейік әне табатты көйттіңіздер. Мен өрі өйдейбін, но кеніне қолыр өйбін, еннік сығылдары тұрырған бейі бары бейі сығылға бары ұқпынынады. Оннық, наш өйтілдер. Оныттың қазпедді спортсмен, тренер максималист болықта болды. Бұл, оннық болықта. Оннық бейік олимпиадық чаланда да байырлығы. Да, совершенно правильно. Оннық болықта. Қолыр бейді... Они песка чемпионы рвут, ну к сил не влияют. Термин билер был нам. Очелорга рядом, мин спортсмен ну ходи бутым, тренер будет ну ходи бутым. Он колор инник мотивациянан, инник сылынан нерабиги колор бу улухан сылы хити як бутын сеп. Ону этерттен эсету көрдөм. Куттану мэкка нада, кэтэм айдэ мэкка нада, улухан нэ хаар мэкка дэ мэкка нада. Бихи бутабу ойдэвгэ кирбэппит, бихи бу мировой сайдыны кытта
тенге хадылык болот. Очоңоно оннук сыйлы турурук такпы бул. Омуктор турурлар ди. Мен ол олимпиаданы кыйым, ол инина маны кыйым, маны кыйым ден постоянно дүк сыйлы турурлар. Эти бияка хакаларга, бияка тустуктар бутер инник мотивация сокту дийбин мен. Оттан нахан нук турур баппы тим бу олок сотур таата бейил дар каммыт. Мен эппитин колор беги тренерлер бут тустуктар бут белерин нер дүк сыйлы Турорнун лектерин дада сахат устутатын үдүк таңга тарыхка дебитин ийменнен не кетер демимин алынылар. Ондук болот. Анан ил даркамытын бу хороктор спорт бу тустуга келбиттер тустуна алайрын сыйга критикалар, сыйга критикалите. Беге дойдубут, беге республика бут хам үдүк була аманны үйрө көмөлөрө ол бие колкан тирек болот. Жана түмүктөн каятакка Бу Волга холобра үрдүк чеп чалада баярга бастан туран де акалат нада де белем нах болокта бара эт кана түнен де эдеттен белем не канада онтон де сөптөх бу директору күстөх багыштырыкта агын нада де күстөх багыштырыкта күстөх бу сбордыра агын нада онтон хамы сүрүнө деген олох Қарсығық, әлбәк күрек оны қарсығық тұсту, де? Қарсығық тұсту, олақ кәндендегі чағай баққа, олақ қарсығық керен еқынады. Оның болданы, де, әдір тренердар, бары тон, әне, учеттуықтыра, бәлергер, сүбе ама күрдік ұлыңықтыра ден бет, әрін әбет, оны тон, қарсығық тұсту, беге көйбіттірді ден болықта. Қарсығық тұсту, оны тон, бұ, көрдігітті, бе, опыттақ, бай опыттақ, тренер бе, Василий Петрович, әтті де, бұ, көйбіттірді тұққа қатырыйды. Aha, bir hafta seriyeller ıvı kayın. İşte biz, bardın var mı? Aha, bargın, ağa sefirge. Bardın. Alo, iyi tüyün bir. İyi tüyün, ıhı amin, ıgat bileyim ete. Hı-hı. Ete bin de. Evet, evet. Ve bari gidin çökününden, bugün bu daima okka, bir doydu akbet, Ustaz Sivinov, Stanislav Sivinov, evkelen, direnenden, Vasily Petrovich'ten, kapçet olur olur. Onun itkenlerin, Мен ісі өкпеттен бәм төңілі болан тұрымын әға ділем әті. Онына оттан кені Станислав Иелі ақ ағатын үйеріп бітім. Олығыра ағатын ұсқылаға оның ұсқылаға бітіреді үйеріп бітім. Иетін болуына төт немедді училища үйеріп бітім. Так, онтың болуына те кені бастығы тренері Николай Прокопович сейтсеп, бе мен қабарысқа үйеріп бітпет, онына кені физкультура институтын бәрекет біте. Онына кәнінті күрі деревинага келен жарыктан бир анда жүз акыласта спорт мастеры четте россия спорту мастер инген таада ону билин станислав сивновоева бар итинди кудуга недер болот тирешип алдылар отана тең николай прокопович эга дилен турумун иши этиметети былырын тумулга спортивный залга салгы туштуу залын туттардыда онда павел пиниген александр ону бигин баркелебитере Топчулары? Бірі-бірі бітенірі? Өші түгіл әғадді лейбен, Николай Прокопиевы бастығы тиренерім бұйыттан ақтағаны үйдер күтігер. Оның анна кәлін әме передача күтті бұты болдыр, өші шөй бұл өте. Сөп, мақтал. Бастығы тиренерін әме әғадді лейбен. Төті мүктүр күрдік, өті баға ғана ағын. Төмін түмік бар қолғыр бұ күйі тоқтан кәлірі де. Әттім де ағыз оң күректе жар, түйет алтыз бұрға жар. Инне билен тоқта деп битини хим бир үп качынады. Онна мен колор бу мея халас улуһун балыга Николай Прокопович старостин үтөтүн өңөтүн актан астакна табылдар кени бу Станиславы 5 жылы буга морально да финансово да поддержкалан бу тустук тустар кылай дүйрегер сүнкөн улакан кылаты путур мен бем Олақ құрда мақтабылақ бұн, оны мақтабын тіреді бін. Әнік қолғыр бігі көмілі әтшілақ, чақчы күдік бұ бетін қылатын ұғар салы әтшілар тақ болан мұтманық сетеге әті ебіттен әтек бұмар. Мақтал? Мақтал оның өттін мағына епіттіра де, бұл леген ердір тоғы бияға балылары, бары арсеттің күттіқті ақтарды. Оның бұл бұл өсіп ер өрілі ақын оны кәпсі епіттін бағар ауыт. Эдуард Григория Бөлін де Польшаға, Варшаваға Европа чемпионаты гар бронза медаль алды. Білі қатысқаны көндір өппет. Эдуард Григория бәті бір үттен түріттіқ, оларын чүріп жетағы спортивный центр итілді әтчеті.
Он нам был агадали бит, он там был агадурта аял лазереп, Азия чемпионат, рынками с призера был бута, был рын андойду кубагын, боронса призера был бута, он нам был насылая, хитилер каленегелдер, бу барты легенердер бут энгадары, был рын нюргун скрябен, Европа рынками с призера был бута, Герман Кантоев, ами Белоруссияттан андой чемпиона был бута, олимпиада каттылага был бута, Леонид Спиридонов, ами бу Азия призера, андойду призера был бута, олимпиада икетоголь. Кыттылаға. Онан болланы легионердер бұд балларын туғару өттен бе әме бұ сахабыт ата, атта насылдер. Аха. Онан болланы бұ Болгарияға хатыру кәменен бұ ғымайын саңаты бітіхек бұ олимпиадаға сүймердер күрек болуға олан өтті олатты бітігі сетігіне бағары бұд. Оны өттен Василий Петровичка, Станиславка жа Уфаға тиер кетігер, оны өттен қаяндағаны күйіні бе ағалар кетігер. Оны өттен сетігіне, оны өтті солық қотығар жылу сарғыны бағары бұд. Күнді көрәтшілер, күнді істәтшілер, қас чәппер ақсын тайм-аут беріні көтіту мән. Анысқы фирге әмейім, аны көрдік интерегіне ғылжыттыра қылып бұд. Чәлдір ой болын, анысқы фирге ғылыр.